Oke guys, di sini aku mau main tower. Nama mapnya itu kalau nggak salah Boba ASMR kunci gitu. Tapi pakai dalam bahasa Inggris. Boba Boba K ASMR. Udah gitu. Tapi biar lebih gampang aku nyari ini sih cuma kayak obi coklat. Nah nanti ketemu tuh obi coklat, terus tuh pilih yang boba itu. Nah yaudah ya, kalian liatin aja. Nah kecilan ya, jatuh. Oh my god, padahal sudah di paling atas tadi. Nggak paling atas banget sih. Jadi ngulang kan. Awas jatuh lagi. Udahlah, fokus, aku mau fokus dulu ya. Hati-hati. Oke, tadi aku jatuh di sini ya, gara-gara salah jalan. Oke, gini. Iya. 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 Oke, lanjut, aku mau fokus lagi.